siyangena kuyo thina njengebandla. So ezabhayibhile lesini they answer those questions. Zama ukuthi umuntu unika ithuba 2015 no 2020 uzikhangelele phaya 11 ka-April ne-24 ka-January. So uzasifumana ezo topic. Ngoxa sithetha ke nge-Trinity, sithetha nge-concept eyeza nomuntu, the person called Tertullian is one of the authors zama-Roma ebhala ke topics ku-Christianity, under Christianity kusuka phaa ngo-155 to 200 AD, because i-Trinity ifike AD, not BC. Ifika ngoku emveni kaMesiya selekhona i-Trinity. Otherwise before it was not anywhere found. Ithetha ukuthi ke yinto ehlonyelelweyo esibhalweni, ngoba isibhalo asiqali bakho ngexesha likaMesiya, besikho before Mesiya. So it's something that is actually inserted kwisibhalo, efakelelweyo esibhalweni. So the very first person, or a pioneer, or a founder, or somebody who has established i-Trinity is this Christian author owayengumbhali wamaRoma kuthiwa nguTertullian. Ungazivusela usijongele, ujonge nasehistory nakwimbali njalo sencwadini. Kwamane kungena nabanye about 7 of them abangena beyifakelela bayitshintshe bayibeke ngenye indlela, but the very first one is this one as a history in general. And the word Trinity, where does the word Trinity comes from? Igama leLatin elalithi Trinity, elithi Trinitas. Trinitas, that's Latin word. Then when it's converted into English, Trinity, and Trinity means three, anything that is in three forms. That is in three forms. Lord is called Trinity because it has to do with three things, the word Trinity. So it's coming from a Latin word, the Trinitas, and therefore constitute anything that is made up of three, whatever things. Mzaka ufunda incwadi yamaKorinte ngochapter 13 yokuqala nevesi kwangu-13, ukuyinto ezintathu phaa ezibalulayo kuthiwa kazichaza kuthiwa formula quadruple formula, but generally the word quad means obviously into quadruple it means three. Into ezinjalo three means three. Triangle of course is izizathu ezenzeke kathathu, isisana unqantathu ngile ngolo hlobo. So it shows u3 loo nto leyo xa iphelele. But ke ngoku zithi ke ngoku ezabhayibhile lessons zimbini belichaza, i-introduction ne-conclusion. Introduction ithi xa ithetha kwezabhayibhile lesson, there is a common belief in the Christian faith Trinity, which is not found in the scripture. The belief is common with Christianity. And actually it says it's a most common belief with Christianity, but is not found in the scripture. Each other Bible lesson introduction. Conclusion, there is no Trinity, which aligns to isihloko esithi there is no Trinity. Ayikho into enguThixo oziqu sithathu. Because Trinity from a Christianity point of view, but uThixo oziqu sithathu. And now i-symbolize xa i-practice isenziwa, umbone umuntu xa e-symbolize engayithethi esenjenje azibetha apha emagxeni enjenje. So he's showing three things. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Yabona uthi uThixo ongubani, ongubawo kunye nonyana lantoni nomoya oyingcwele. So ngento ehlonyelwe phi ezibhalweni ibingakhange ibe khona before loo nto leyo. Trinity. So let's look at it in terms of the scriptures. Uba zithini izibhalo, and also some information if you go to those Bible lessons ezikempowerisha thina njengebandla likaThixo into yoba isibeka phi thina into Trinity njengebandla kuloo nto. Because ifumene into yoba it's a Latin word le ezazofakelwa apha engu-Trinitas. Trinitas means Trinity, which is three, trio or anything enento ezilapha ephumela kwayo. So kahamba kwi-Christianity xa bezama ukuyizoba into edibene ne-Trinity benza into engunqantathu ngolu hlobo. In the center they will say there is God in the center,
But on top, they will say there's Father there. Then they will say Son. And then there's Holy Spirit here. With God, Holy Spirit. So, bayakwazi ukuthi ke God, but God is Father. Yeah. God the Father. They will say God the Father. Yeah. Father is the Son. Father is the Son. Father is Son. And Son is Holy Spirit. Holy Spirit is the Father. It was a child. But at the same time, Holy Spirit is not the Son. But it's our chocolate car. But when you call Holy Spirit is not the Son. Son is not the Father. Father is not the Holy Spirit. But they will say Holy Spirit is not God. Holy Spirit is not God. Father is not God. The Son is not God. But the Son or Father is the Son is the Holy Spirit, the Holy Spirit is the Father. But at the same time, they can say Holy Spirit is not God. The Father is not God. Son is not God. Or God is not the Son. God is not the Father. God is not the Holy Spirit. But they can say God is the Father from this one. The Holy Spirit is the Father. Something like that. So, my chapter 5. Chapter 5. Verse 6 to 8. There is this confusing Trinity thing. Chapter 5, verse 6. To 8, yes, ma'am. Lowo ngulo kwezayo ngamanzi negazi uYesu Kristu engenawo amanzi odwa enawo amanzi enalo igazi. Umoya ke ungulo ungqinayo ngokuba umoya uyiyo inyaniso. Ngokuba bathathu abo bangqinayo emazulwini uyise nolizwi nomoya uyingcwele. Abo bathathu banye. Bathathu abo bangqinayo emhlabeni umoya namanzi negazi. Aba bathathu basindiseni kwenini. Yes. That is how lately even after no Messiah sele uyimkayo wafayo kwaba kwesa sihlomela safakela iBhayibhelini which was not there. Abana la iqhutshwe ufuna ngomfisa in particular verse 7 was not there in the manuscript manuscript even with the Hebrew and the Greek manuscripts. That was not there. Phanga phambili engakabikho no Messiah before even AD even BC. That was not there. Izofakelwa later londo leyo zezinye ilanduka proponents. The proponents ngabantu abasupporta ke londo if you theory thile they are called proponents. So some proponents ke bayifakela londo ye theory yokuba bathathu abangqinayo. Ngibhala verse 7 ukuthi abathathu abatheni abangqinayo which is the Father, the Son and the Holy Spirit. Emazulwini icho phaya bathathu abangqina emazulwini iphindizwe bathathu abangqinayo emhlabeni amanzi igazi nomoya. So uba uyayifunda phaya ithi abangqinayo emazulwini baye bathathu abangqinayo emhlabeni. Now xa uyireader abangqina emhlabeni bangqina ntoni bona? Ithi abangqina ngabani? ngoYesu. Aba bathathu amanzi igazi verse 8 phaya kunye nomoya. Izothi ngokubathathu abangqinayo emazulwini uyise the Son and the Holy Spirit emazulwini in heaven. So bafakela ke lonto bezama into yokuba mayifumane expression into ye Holy Spirit kwi-scriptures. In other words, mayifumane indawo kwizibhalo because zonke theories naxa ifundwa iBhayibhile researchwa ikhangelwa there is no reference of
iTrinity ngayo kusukela kuTestament endala uzothi uTestament entsha. But lately emveni wafayo uMesiya ngexesha uJohane ebhala ke ngoku phaya bayiguqula lento kaJohane bafakela ke ngokulanda uba bathathwa abangcinayo bazofaka lo nto yeTrinity. Now let's then unpack ngokuthina ngokwebandla into ba nangokwezibhalo eBhayibhelini into ba iTrinity lena ikhona na otherwise izofakelwa mva. Imagine ke nanku uThixo, there is this one God who is oneziqu ezithathu. There is one God oneziqu ezithathu. At that time uMesiya wayesengcwabeni. What happened? uThixo ezithathu beziyeza ngaphi izikho uke wathi ixesha ngasuMesiya wasengcwabeni andithi ngiyazithethela nje ke mna general ke ngoku ngiyazasesela kule logic yeTrinity. Ngela xesha uYesu ebesengcwabeni kwenzeka ntoni ngeTrinity? Sheke izikho ezingaphi ngoku? So siyakwazi ke ngoku ukuthi ke ngoku bathathu ke ngoku zabe ngaphi ngoku besengcwabeni mosingela xesha ndithi yeah. So the question endizibuza yona mna ndirefute immediately nje iTrinity ngaloo ndawo nje khandakhandye kwiindawo ezinje. When Messiah was in the grave, what happened with Trinity? Because kuthiwa yenziwa zezinto ezintathu, nguyise, unyana, umoya oyingcwele. By the time he was in the grave, what happened? Ithathu ukuthi the same God, if Messiah we call him God beke wafa andithi bewakhe ixesha for 3 days mosefila andithi. So therefore there was a lull. Ilali into yoba ke ngakukho buthixo ngela xesha fileyo ndithi fila mosuthixo bafisa nalo ndiyavakala nya usengcwabeni mosingela xesha ndiyavakala abantu yeah. iTrinity ke ngoku xa inguthixo ziqu sithathu esenziwa ngunyana okanye nguyise, unyana nomoya oyingcwele. Number 2, ithi iBhayibhile xa siyifunda umoya oyingcwele uzofika ngexesha lePentecost. Uhlaka ukukade ungekho umoya oyingcwele ngoba bekusoloko kusihla izithunywa sizothetha nabaprofeti ngela xesha not ngomoya oyingcwele kwiTestament endala. So kwiTestament entsha ngela xesha lePentecost uqala kuncwadi ezenzo uzoqala ke umoya oyingcwele kule Testament ethu bakhona. So what happened before ngela xesha ke ngoku ngeTrinity? If uThixo, uyise, unyana, umoya oyingcwele besenzeka ntoni ngeTrinity ngela xesha umoya oyingcwele ungekafiki? Hayi asibuzela nje bani andazi abanye ngabona njani. So that is how I immediately refute na ndiphikise immediately singekangeni inzulu ngezo ndawo logically nje into yokuba uyabonakala uba ebeke waba ziziqu ezibini ngela xesha sengcwabeni and futhi ebeke waba ziziqu ezibini ngela xesha umoya oyingcwele ubungekehli ubungekabikho phakathi kwethu. Uthi masiyamkele lethu ke ezibhalweni ke ndinezo ndawo kodwa ke anyone can ask a question naba nodala sikhona iyo yam nam ihlonga nje kuba kwizinto ezivela ngeTrinity sincedisana. Make siyeni ke kulomcimbi ke ngokwezibhalo siujonge lo mcimbi weTrinity. Yeah. Phake kwisiGreek neHebrew kungqinwa into ekuthiwa iHoly Spirit yena okanye iSpirit esi senziwa yintoni? Kuthiwa iSpirit esi senziwa yibreath, umphefumlo, or wind, umoya. Then loo nto xa idibene both iSpirit xa zidibene zonto zozimbini. So umoya wenziwa yintoni? Yibreath nantoni? It's actually spirit is wind and breath. So the two make spirit. Ngokwantoni? ngokwesiGrike. Yeah. So uThixo ke ngoku pha endalweni kuthiwa ke ngoku wathetha. Make siyeni pha kwincwadi yeGenesis bokuqala. Sizama ukuhleka le nto yomcimbi weTrinity. Tembela izwi lakhe linamandla, izwi lakhe liphilile, izwi lakhe linamandla, izwi lakhe libukhali. Tembela izwi lakhe linamandla, izwi lakhe liphilile.
Now ke njengoba sisiya ke ngoku eBhayibhelini eyona nto sifuna uyikhupha ziziqo ezithathu ezenza uThixo omnye. So iBhayibhile mayisibonise therefore ke ngoku sizoyiprove banyani iTrinity into ekhoyo. Ukhona uThixo abe neziqo ezithathu. Yeah, so let us prove that. Make siqale phaya endalweni. Qala. Make sifundeni ke phaya kwincwadi yeGenesis. Kanye uverse 1 noverse 2. Genesis chapter 1 verse 1 and 2 indalo. Ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala. Kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. No, usiyabona sipele tata. Ilanga yokugqibela umoya kaThixo wathini? Fukama phezu kwamanzi. Umoya besithe xa kuvumelana isiGrike kunye neHebrew yathi intoni? Ithemos ispirit senziwa yintoni? Wind and breath andithi. Now umoya kabani ofukama phezu kwamanzi? Ngokabani? NgokaThixo. So in other words, uThixo ukhona eyile holy. Pha kuye wathetha kukho intoni apha kuye? Umoya kabani? kaThixo andithi. This is God musandithi. So apha kuye uThixo njengoba eyile nto nje simbonayo. Kukho intoni? Umoya wakhe wafukama phezu kwamanzi. Yebo? So la moya ukuye. Does it become now a separate body pha kuye? Lo moya ukuye mos. Ithi uphume kuye umoya wakhe uThixo wafukama ntoni? Phezu kwamanzi. Yeah. Nangaxesha azawudala ebethetha ngomoya wakhe ngantoni yakhe? Ngomoya wakhe. Because ispirit senziwa ngumphefumulo breath air or wind moya ne? Yeah, yenza ke ngoku spirit whether siholy or what but is making what? A spirit. So that spirit is intrinsic, that is in God pha kuye. Okay, kuba mswa kunomoya ethetha ngawo musandithi. Don't phefumulo moya wakhe. Do you see a second body as a person pha kuye engula moya? Yeah, lo muntu amhlophe ezawuthetha ephefumula nje, phefumulo moya ophi? Olapha kuye lapha kuye. Do you see a second person? Esisifa ngumoya pha kuye. So, yona nto ke ngoku apha ngokwebandla xa ujonga zaBhayibhile isibuyisela back kwindalo maka siqale bayiqale into ba ngexesha kwakudalwa kwakuvele iziqu na xa ujonge into edibene nomoya noThixo ezahlukeneyo. Because if you are going to support Trinity, ithi yona there is God who is a Holy Spirit. There is God who is also a Son. There is God who is also the Father. Which makes three beings, because in Trinitas Latin it means three things. Three things. As is Malay. So, uThixo ke umoya wakhe phuma kuye la moya. Namba ufihla umoya wakhe. But la moya ka ba ufihla doesn't make a second person pha kuye in him. Ukuya la moya is inside him. Intrinsic la moya pha kuye ngaphakathi. So it doesn't make a second person or a second body or a second being. Therefore sizokwazi ukucounta ke ngokuba uThixo ziqo ezingaphi? Ezithathu. Khani ayenze ngolo hlobo. Kodwa ke masidlule but the point esireference apha kuye ibifuna siqale sijonga maqala lento izawuza kwispirit esikwazi basenza uThixo kwa ispirit esisuka original siyintoni sifumana ke ngoku into ba ithe iHebrew yathi isiGrike xa sitolika into edibene because ngokwesiyevele kuthiwa ispirit is ruah. Ruah translated ke ngoku into English is a spirit, is breath or wind. Yathi pneuma into iGrike kanti kwazi ubisela ngam pneuma into but when it's translated into English it is spirit, it is breath, it is wind. So ithi ke ngoku
Spirit is made of wind and breath. Oh, breath. Can be breath ngumoya nje general. So umoya wakhe yena uThixo wawuphuma kuye la moya from him as a person. So it was not a separate body from him, not a separate being from him uThixo. Ezawukwazi ba sikhawunte ke ngokuthi ke ngoku sizaqa sibala sikhupha iTrinity. Siqale sithi uThixo sisiqu sokuqala esiyi Holy Spirit. uThixo sisiqu sesibini ongunyana. uThixo osiqu sesithathu onguFather. Therefore that makes bazofaka ke ngokulandayo ithi ke ngoku amangqina amathathu kulancwadi kaJohn ke ngoku. Angqinayo emazulwini azothi uyise unyana iHoly Spirit baze ihlomela lo ndaba because they wanted to prove or they wanted to ensure uba into ye-Holy Trinity okanye actually iTrinity into efakelelwayo which was not there ngokwezibhalo zangaphambili. Yeah, masidluleni ke bandla kaThixo ke. Masiyeni ke kwalapha kuGenesis chapter 2 verse 7. Omnye sithile kwincwadi kaJob. Ifitshane wona indanga le topic siyajonga. Kodwa sesifumene ukuyibona into yokuba wasekuqaleni endalweni ispirit esi ayonto izimeleyo is in God ayizimelanga. Therefore it cannot be counted as a standalone izimele ke kube kuzimele ke as a body as a being body spirit. Yeah, masidlule step Genesis 2:7 ne. Mana sasifundela omnye asifundela uJob 33:4. Genesis chapter 2 verse 7. uYehova uThixo wambumba umuntu ngothulu lwasemhlabeni wamphefumlela emathatheni akhe imphefumulo yobomi. Umuntu ke waba ngumphefumulo ophilileyo. So le mphefumulo amphefumulela ngayisuka breath breath besitshilo mos ne sithe ispirit isenziwa izinto ezimbini breath or wind ne that is spirit. Engqinwe sisiGrike nasisiHebhere into kuba lento isi-spirit is breath or wind. Now umuntu ke ukuthi uThixo wamphefumulela ngemphefumulelo ntoni yakhe. So la mphefumulo kaThixo ke ngoku ebese qalelela uThixo yona yahamba as a being yayophefumulela umuntu yona lanti isa spirit andithi yenzeke njalo. Mamlake uyangqina. Yona la mphefumulo uThixo mshiya lapha emini yahamba la mphefumulo isi-spirit yaye emntwini yaphefumulela umuntu. Akunjalo uthi ngomphefumulo kaThixo andithi njengoba nami kanti bendinokuthi kwanye bendinguThixo lo mphefumulo singayithi kwenzekile. Yabona iphuma kwale phuma kumi it's my breath umphefumulo wami andithi it's my breath umoya wami ukum. So la moya ulapha kum awusosiqu siseparate kum. Anasahlula kuwe. Anasahlula kum awunawahlula kum moya. So la mphefumulo kaThixo ke ngoku yazongena emntwini saze nathi sanomphefumulo njengoba sihleli phansi ngokusine apho umuntu satsho sangabantu ke ngoku. Otherwise bekukho uthuli iqala engekayenza uThixo into ukuphefumula ndithi the wakhupha ispirit sakhe saye emntwini kwakho umuntu ke ngoku kwalathuli yaba ngumuntu ke ngoku leyo kaphula umoya wakhe uThixo wawufaka phakathi kwesi sibhubhu singumhlaba yajika loo nto yayintoni yangumuntu. Anamasahamba sonke na okanye ndiyanelahla abantu. So asikayiva into as a separate being le ngumoya ezawuba yinto eyodwa kuThixo ibe siqu somuntu lo nto sisalinde sakhangela yona ngokwezibhalo. Tesithenye nguJob 33 verse 4 andithi yeah. Moya kaThixo wanthini wandenza a breath of God or a wind of God singatsho ke. Yes, a wind of God. Wind of God, a breath of God wandenza uthi uJob Spirit of God. yeah a spirit of God ke ngoku because both combined breath and wind is spirit. Not even combined but they mean spirit. Spirit, yeah. Yeah. So a spirit of God samenza uJob uthi uyangqina ndatsho nawo ngumuntu
ithi nanda igqibezelayo mama ba ayifundisisa umoya kaThixo wandenza umphefumulo kaSomandla undidlise intoni ubomi. So It's like that mzonke. yeah Xa kusenziwa resuscitate umuntu. yeah Xa resuscitate umuntu thatha lo wami umoya. Ndivuthele kulona umuntu. ungene pha Atsho athi lo muntu besezawufa. yeah Atsho aphile la muntu. achaphile la Ndimvuthele apha emathatheni wakhe. Wenza loo nto uThixo uvala umlomo. Vuthele apha empumlweni yalo muntu. yeah Lo muntu lo urhaqiwe. yeah Xa uvuthele emathatheni wakhe ungene umoya wakhe wami apha kuye abuye lo muntu aphile because le bishota bangumoya. iTrinity ke iyazahlulo zo zinto zibe zizikho ezithathu ngathi iTrinity ithi God the Holy Spirit ithi Trinity iphinde ithi Trinity God the Son iphinde ithi Trinity God the Father uThixo oziqu sithathu. But xa sifumana izibhalo azidivorce ispirit sikaThixo kuye. Yes dad. Sandra sihamba sonke na isibhalo asiwahluli umoya kaThixo kuThixo Kunjalo. nalo wami umoya nokafihla nokatata ufihla awahluleki umoya wami kum nomoya katata ufihla awuzahluli kuye Phandle kwala moya unobakho. ewe masambeni ke siyanayo loo nto ke but ithi ke ngoku indawo uAdam ukuze ke ngoku abe nemphefumulo wafumana imphefumulo kaThixo. Uba uJob uyayingqina naye loo nto ngoba ephaya nje kungenxa yomoya kabani kaThixo. Nam nawe njengoba silapha kungenxa yomoya kabani kaThixo. So uba ke sinohamba neconcept ye-Trinity ithetha ukuthi ke wena ke ngoku you are 2 in 1. Ewe kaloku sihamba ne-Trinity uzizikho ezibini wena ngoku unguwe nesinye isiqu esikukhaphayo esingumoya. Mhlawumbi ke sesithathu yaba sisithunzi sakho ke yeah so yi-concept efakelwe yi-Christianity leyo later ekugqibeleni. Uyabona ke ayimki laa nto kwi-occultism ke leyo because iyapraktizwa laa nto phaya xa bedlala ibhola adlala isport awugqiba uskora celebrate because idoctrine yakhe imxelela into yokuba ubuthixo ziqu zithathu uthixo uyise unyana umoya oyingcwele simbone yenza loo nto phaa yayo. Occultism is a practice of occultism because they practice Trinitarian. So izowufakelwa lo nkolo leyo masidluleni ke bethu sawukhawuleza wena masiyani ke ngoku phaa mhlawumbi ke njengoba sigqiba ukufunda nje ezindawo ezimbini sifunde mos le ndawo yeGenesis chapter 1 andithi safunda lo Genesis chapter 2 verse 7 nale ndawo kaJob. Ingaba xa ndinobuza apha endlini iyavela a third or a person phaya from God as another person njengoba sigqiba ufunda pha kweza ndawo. Based on this is a Holy Spirit another person or is a spirit another person njengoba sigqiba ufunda kweza ndawo ayivela nje because we are talking of beings in terms of the Trinity concept. We're talking of we're talking of 3 things that you can actually count. Indoda idala umvelele. Yabona la Job umfunda kuye. Yeah. Ngiyamthanda person lesizwe. Hey. The Spirit of God have made me. And the breath of the Almighty had given me life. The breath. Yeah. Perfume. Yeah. Spirit. His spirit. Yeah. His breath is the same as the spirit. Spirit. The Spirit of God, His breath Yeah. is His spirit. Yeah. Wo owenze umuntu. So awukathi wake ngona ke the breath ingumuntu. Yeah. Asikayifumana lo ndawo ethi breath le ingumuntu. Sisiqu. Isisiqu esiphilayo. Is another body. Is a body Outside God. outside God. Is another being outside God. So, yiyo loo nto ke thina ke ngokwebandla
sikwazi ukungayivumi nokuba siyipractice into ye-Trinity, because xa sifundiswa sifunda izibhalo azisiniki into yoba umoya usesinye isiqu from God, ayisiniki loo nto. A simple question, nawe unomphefumlo, lo mphefumlo kuwe, does it make another person from you? Lo moya kuwe ngaba wenza esinye isiqu esingengu esisesinye kuwe umoya. So that's what it means loo nto sifundisa yona ngoku. So masidluleni ke, so siyavumelana ke into yoba we can't say a Holy Spirit is another person. It's not a person at all. Into umoya awusosiyo. Masiyenge kule kuGenesis, kwalapho Genesis 2:24. Genesis 2:24. Ngenxa yoko indoda yomshiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye. Verse 25. Baye bobabili behambaze umuntu lowo nomkwakhe bengenazinhloni. Ewe, baqhubeke mama ufike yoma 15:5. Oh, so ugqibele, okay. Yeah. Nanso-ke ngenxa yoko indoda yomshiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye ke baye bobabini behambaze umuntu lowo nomkakhe bengenazihloni. Okay, that's fine, but ke ngoku apha there is Adam as one person, and Adam nomphefumulo wakhe, andithi there is Eve as one person, antoni nomphefumulo wakhe. So ngenxa yeke uThixo ke icebo lakhe ngoku xa beshiye unina noyise besize emtshatweni ngoku kuthiwa ke ngoku banyamanye. Hey, so does it make them ke ngoku into yoba bayi-one body xa kuthiwa ke ngoku banyamanye apha emtshatweni? Nanku Adam unomphefumulo wakhe, andithi nanku Eva unomphefumulo wakhe. Kuthiwa ke ngoku bayawushiya uyise nonina bezemtshatweni babe nyamanye. So laa nto yoba bunyamanye, does it make them one single body? Does it make them one single body? Uba uzawube uthini? Adala siyavala la. Asivali? Hayi, wena xa utshate nami ngoku sisikho esinye ngoku awukho phaa wena ndilapha mna ngoku. Hleli phaa mos wena wandithi nomphefumulo wakho lapho kuya ndithi mna ndime apha ngoku ndinomphefumulo wam. Njengoba sitshate ke isenza ibhodi enye. Kodwa ke kulapha kum nawe. Sihamba sobabini sinangifanya lokhu. Should one body kaloku. Sinyamanye kaloku ichi concept phaa. Baba nyamanye. Le nto yabunyamanye ithethe entweni. Yeah, God. Yeah, guy, DJ. Kodwa mina mangibuze le ndaba le kancane uyise ngoba xa ufunda Isaya 9:6 xa kuthiwa sizalelwe umntana igama lakhe iza ngoku yaxelela kodwa ke la English ithi mighty God and everlasting Father. So uYesu uphinda ngokwakhe ukunceda eYohane chapter 10 uthi mina noba usibani. Which means uYesu nguThixo. So lo ngaba uthetha uThixo uziziqe ezibini. Yeah. Mamela ke, that's your concept ke ngokuleyo yeziqu ezibini. Bona iconcept esangayo yeziqu ezithathu kuthiwa yi-Trinity yona. Yayikho siyaya ke nakulolo uthetha ngayo DJ. Ile siyaya kulolo. Kodwa kwangoku eyona nto sithetha ngayo ba i-Trinity yona yahlula ikhupha iziqu zibe zithathu. Ithe sokuqala nguye ubawo. Ithe sesibini unyana isiqu. Ithe sesithathu umoya. Wastarting ke ngoba sijonge esi singumoya isiqhuba sikhona naso xa iTrinity sitsho
sizamele uba singathi siyavana sonke apha into yoba akukho sikho singumoya, ngoba umoya is intrinsic, is in the person. Awuyonto useparate ozawuzimela ecaleni umoya. Now uYesu akayekanga uba ngunyana kaThixo as a separate being, even from a physical point of view. Nangu ufihla as a God ume apha, ndingunyana kuye. We are two bodies. That don't dispute lona, kombi dispute leyo. Ngexesha kuwenje nje uthi uthanda wakhe ihlabathi umenzile uYesu into yoba ezemhlabeni engunyana wakhe, was literally a body apha phakathi kwethu. Yolaa nto incwadi kaJohane ithi waze waba ngulizwi, waba yinyama. Sabubona ubuqhaqhawuli bakhe apha emhlabeni, kuba ekuqalekeni ube ekho ulizwi, waye ulizwi ekuye uThixo, waye ulizwi engubani? EnguThixo. Verse 14 kuchapter 1 kaJohane, waba ulizwi yinyama. His breath became. Yebo, waba yinyama phakathi kwethu, physically sambona ngeliso lenyama. Yolaa nto noThomas bathi ndalifaka inxeba okanye ndabona inxeba ehlanzeni sakhe ndingaqinisekanga uba nguye. Ngathi ke ngawumeke ke ndifake umnwe apha kweli nxeba lam ndibone uba nguye na. Physically was here as unyana wakhe, kodwa yayingunyana wakhe onobukhosi nobuthixo abaphakathi kwethu. Yolaa nto kubakho into ethi ngenye ixesha uyakwazi uba unyana kaThixo abe nguye uThixo, because of iglory ebenayo ibingapha kweyomntu as a human being, kuba uMesiya. Ubuqhaqhawuli bakhe ebenabo bebungapha kubomntu, kodwa engunyana enawabuthixo kwithuba loba is falling short from the heavenly God. Ngoba kukho ixesha ithi into ke ngoku uzawuzibuyisela intambo kulowo wamnikayo, ngoba wayenikwe ixesha loba azolawula phezu komhlabathini. Ithi ke ngoku uzawubuyisela intambo kulowo wamnikayo. Ithi naye uYesu kwa ukuba kuthiwa kuzawugwetywa nini idate, ithi ndawo ayaziwa zisithunywa zamazulu, ithi ayaziwa nangunyana, which is unyana cannot be of the equal status exactly with God, but unobuthixo ukaXolo njengonyana. Uyabona unyana kaba umhlophe nami, akanawuba lo nyana wakhe ibe ngumba umhlophe as is kwinto yonke, but is the son of Dad umhlophe, and naye ngumhlophe, and naye ngumhlophe. And ke ngoku kunezinto anganozi-exercise yena njengonyana ezimele uba zi-exercise ngutata. Yolaa nto ugwebe uYesu engakwazanga bali-exercise ngoba belimelene noyise. Yolaa nto engakwazanga uyazi idate yokugwetywa ukuphelelwa kwehlabathi njengezithunywa angazuyazi, kuba yaziwa nguyise kuphela, itsho indawo sizayifunda. But ayimahlulanga into yokuba ebemnikile izinto zokuba engunyana wakhe ukuba azenze egameni lakhe, emele yena as God. Njengonathi uzawuzenza zonke izinto utata umhlophe amyalele uba makazenze kuba ungumhlophe, ungunyana wakhe. Ndenza umzekelo ikhona utata uba ndimzelo gama. Ndizama ukuba practical nje loo. So DJ asimkanga kule nto yokuba uYesu ebengunyana kaThixo othunywe ukwenza into zikaThixo uyise. Sisaya ke DJ kodwa kwezo ndawo uthethayo asike mntu waluseni umhlambi kaThixo
Emveni komtshato aba babili babizwa ngokuba bayintoni. uEva, a man, one person. I mean a woman, one person. uAdam, a man, one person. Emveni komtshato babizwa ngokuba bayintoni. God proclaims to be one. Andani wasiyafana na. Babizwa ngoba batheni? Banye. Khange bohlulwe. So, iTrinity is dividing uThixo. Yona. Unyana lo ingokaThixo, iTrinity yamahlula. Nomoya oyingcwele lo ingokaThixo, iTrinity yamahlula. Kodwa uThixo ukudibana kwaAdam noEva emtshatweni babizwa ngoba bayintoni? Bathi batheni? Banye. Abaseparatwe. So, we don't separate spirit from God. In the same way, singamsusi unyana kuyise thina ngokunokwethu. Ukuze sizokhupha iziko ezithathu. Asiyenzi lo. Ngoba umoya ukuye uThixo. So, that was an example leya kaAdam noEva into ngoba utshata babuya babanyamanye. Kuba bazaba kwi common thing ngoku aba bantu entweni enye kulomtshato. Bazaba sentweni enye ubunyamanye bungene ke ngokulondo. Aba babili. So, asimelanga baqalula ke ngoku. Siyawuchitha lamtshato xa sibaqalula sichitha lamtshato wabo. Njengoba Thixo siba singena ususa umphefumulo spirit from God. Ithethe ukuthi ke ngoku uThixo simshiyela igobho elithile yedwa. Sithatha umphefumulo spirit sisimise sibe yinye into sodwa. Nonyana makabe kuzimele egeqe naye yedwa. But those three called Trinity according to that concept. But biblically ithi lo nto umoya kaThixo kuye. Asinawohluli. So bizama ke usondeza lo nto yobabunyamanye basemtshatweni phaya kuAdam noEva into ba bebe separate ngela xesha bebe komtshatweni. Baba semtshatweni we can't into ba siba split ngoku again nangona sebedityanisiwe. Bawufisa. Kutata nibanja. Basikhubeni ke kodwa. Masikhubeni ke msinyane. Make siyeni ke upha kwi kwangalomoya singekangeni nje kukunyana kwangalomoya. Make sivume siyayo simvile uThixo xa ithela ngomoya into ba uphe imphefumulo yakhe ezomnqona nguJobi into ba la mphefumulo yakhe khange ibe separate body. Suke wayifaka nje kulomhlaba kusisibhukubhuku waba yinto. Yeah, make sivuyesu ke ngomoya yena uba itheni into ngaye kuJohane pha verse 20 chapter 20 verse 22. Kesive pha kuJohane. uMesiya kwangomoya then ba uzawuthini ngomoya the spirit. Esathela nje ngespirit sivile ngespirit nguThixo basitheni uba akhange uThixo abe yinto ayihlulayo le ayimise ecaleni and become a being. Bana zasifundela msinyane John 20 20:22. Verse 22 uthi akutsho wabaphefumulela wathi kubo yamkelani umoya oyingcwele. 23 abazono nithe nazixolela bazixolela nabazono nithe nazibamba zibambekile. Okay masiya ke mama. Akutsho wabaphefumulela wathi ithini? Yamkelani intoni? Umoya oyitheni? Oyingcwele. uMesiya uphefumulela abafundi bakhe apha. Akabashiyi bodwa bashiya nantoni? Nomoya oyingcwele wabaphefumulela umoya oyingcwele. So, is there an additional being kwababazalwane njengoba baphefumulela evelayo ngoke ngumoya oyingcwele athi being? Kaloku masibambe la being la moya phaa kuThixo babe kwenzeke ntoni yena empini. Ngoku nanku uMesiya ke ngoku xa izawushiya abafundi bakhe
wabaphefumulela intoni uthi kanti bemphefumulele umuntu mosipha iqalela ndithi ngemphefumulo yantoni yakhe uMesiya yena uphefumula ngantoni xa iphefumulela abazalwane ngomoya kabani ngomoya wakhe naye iphefumulela abazalwane banika intoni ke umoya oyingcwele and laa nto yamphefumulo yakhe banika umoya oyingcwele ke ngoku kuvele another person ingathi ngesishiya ke leyo moya kwake ivelile yoba asiboni biblical isupporteka iconcept ye-Trinity spirit as a Holy Spirit is-separate is man. DJ kumaRoma chapter 8 verse 26 ithi ngokanjalo ke nomoya uncedisana nokuswela kwethu amandla kuba esingakuthandazelayo ngokoko simele ukuthandaza ngako asikwazi ukuthi ke umoya ngokwakhe asithethelele ngezinqwini ezingathethekiyo uthi uPawulos xa ibhala uthi moya ngokwakhe uthethe ezingathikathi uzimele nomoya. Yes. Personification there. Sisimntwiso esilanda kuthiwa sisimntwiso personification ilanguage leyo esetshenziswayo DJ kuyapersonalizwa umoya ngongathi is a particular being. That's personification sisimntwiso iyamntwisa phaya kulento uPawulos yaqonda but ke make sizaba DJ kamnandi uzayobhaptizwa sibuye sikuhlalise apha and ke ngoku njengoba kuthiwa ke uzawunika umoya oyingcwele funeka sisibone sasikho sinikwayo ke ngoku singla moya ndithi ngela xesha DJ yaqonda but if we agree with the concept of Trinity that is a particular being umoya andithi funeka usibone abatata sibone nalamoya esinye sikho sizawuza ku DJ ke ngoku andithi nje bezawunikwa isiphoso moya oyingcwele andithi silapha. That's what it means. Yebo. So umoya oyingcwele awusosiqu sona on its own and separate whoever is giving out lo moya whether is God uba unyana basesivile ngoThixo siyava ngoku nangabani nangoMesiya enika ntoni ekhupha umoya. uPawulos uthetha into ibisele ikho yomoya oyingcwele le ndawo ugqibo uyifunda. Yes. Ngomoya oyingcwele akangezi siqu ngala moya athetha ngawo uPawulos kulamaRoma owakotayo uthetha ngawo umoya but esimntwisa ke ngoku xa ethetha ilanguage yakhe ayisebenzisayo ngokungathi yinto engumuntu umoya. That's where ubuncwane belanguage that umzonke buvela khona. Yeah. Language mos imandi because noba umuntu mhlawumbe umnyeni uwenza ipoem umuntu owenza ipoem usebenzisa ilanguage uzawuthetha athi into ibe ngathi uthi ingumuntu. That's where John sitsho ivela khona ke ngobumandi belanguage but into ebalulekileyo yabona iphilosophy yalomzonke ingxaki Kakhulu. Because lento is part of philosophy. Yeah. It's part of philosophy. Ifuna umuntu acinge nzulu. Yeah. Ifuna ucinga nzulu okwesibili umuntu okholwayo. Because xa ukholwa uyakwazi ukuyahlula, xa ukholwa nyani uyakwazi ukuyahlula enye kwenye usebenzisa ukholo. Because apha indeed apha umoya lo asikayifumani lethu umoya ungumuntu. Asikayifumani because uthi apha lesi ngesethathu umzonkelela kufunda kuyo. Yes. Ithi uYesu Kristu he breathed. Yeah. Umoya kwabazalwane. Kwaba bazalwane he breathed. Waphefumulela wakhupha wakhe umoya wawufaka kulona umoya wabazalwane owakhe umoya hayi owakhe umuntu. Yeah. Zangakhuphe owakhe umuntu wakhupha owakhe umoya. Yeah. So ingxaki lomzoba iphilosophy le iproblem. Yeah. Iphilosophy isiphazamisa ingqondo zabantu bangafuni ukuthi ukuya down bakhangele bayenzulu. Yeah. Ekwahluleni ilizwi eli. Yes. Because lilizwi kathi komo selimele ba lize nayo inwethi umoya wakhe wabanga umuntu. Funeka litsho ilizwi kathi lithi umoya lo
ungumuntu. That we breathe ingumuntu. Funeka kube lilize lithoba hayi ke sambona umoya lo uhleli apha phakathi kwabantu. Umoya lo awuphefumulayo. Umuntu mna umoya wami ngiwuphefumulela umhlobo. Uthatha umzonke njengomveleli. Umoya wakhe awunika uthatha umhlobo. Funeka siwubone ungumuntu. According to the Trinity concept. Ngoba Trinity yeah. According to the Trinity concept. Yes. Yeah. Language ingasiphazamisi. Yeah. Because imandi language. Xa uthetha ngathi uyambisa indeed. Ikhona apha esiXhoseni bathi ikhona into asisintwisi. Uthethe entweni ngathi uthethe emntwini. Yinto kodwa yenze ngathi theni ingathi ngumuntu. Buncane belanguage obo. Eyofihla ingonyama. Akayongonyama ufihla. Uyingonyama ufihla ngenxa basuke wathi ufihla ingonyama. No, akayongonyama. Kuchaza into yenziwa Very good example that ufihla. Yayibona ke? But philosopher izakwenza ucinga uba ufihla uyingonyama and you would accept that. Yeah. If awucingi. If awucingi you would accept uba ufihla ntoni? Uyingonyama. Izakwenza iphilosopher umtyhini nasi ingonyama. Uyabona ke zalona methomba ngani igama lakho ngo DJ. Sibusisiwe, yes, okay, you are blessed. You are blessed. Yeah. Yabona ke sibusisiwe. Into eyenzekayo yile yokuba into ebamba singafuni ba sibe nxalenye yeTrinity singangeni kwi-trap yeTrinity into yokuba izawuhamba ihambe ibe ne-practice and ibe ne-symbols zayo. Now once ihambe ibe ne-practice ibe ne-symbols zayo, we are not out of occultism and paganism. Yeah, avela unqulo ke ngoku. Ngoba ukuze siyidemonstrate njengabantu funeka sithi uThixo unyana umoya oyingcwele. Yebo ndiyayipractice ke ngoku uyasymbolize ngoku ngela xesha. Funa siyipractice. But has it been commanded? Has it been something to practice? Ivela ngokwesibhalo sibaleka lonto la philosophy ke iza kuconfuse sicimba into yoba naxa kuthethwa ngalomoya hayi nabo abathethi into yokuba in a literal sense Holy Spirit must be a body efika confuse ke iphilosophy ithelwa ngabawutswa confuse ya but emveni kokuba we understand it, but it doesn't mean Lord ba mayibe physical body, but kuzafuneka upractice yenza ke ngoku wenze ke igqibeleni yabona kuzafuneka wenzile ke right enough you understand ba hayi ayithethi lonto le Trinity into ba mayibe physical body, but ngapha kwalonto kuzafuneka wenzile ke how do you apply Trinity njengomuntu osenkolweni yeChristianity, how do you apply it? Kufileke kufikela xesha ba yenze ke ngoku sibusisiwe. Uyayiva ke DJ? That's why ke ngoku singafuni into yoba sizayamanise neTrinity ngoba egqibeleni kuzawubakho i-element yokunqula efuneka uyenzile. Yaqonda? So must understand into yokuba uThixo umoya wakhe nonyana ewunika abapostoli umoya wakhe khange ibe sisiqu lonto xa bebeyenza. As Trinity says so. Masifundele uJohn 17 ke ngoba lapha kuJohn verse 22. Njengoba besifunda 20 ngo22 again ngoba kuJohn 17 ngo22. John 17 verse 22. Uzuko wandinika lona ndinike bona ukuze babe banye njengokuba thina sibanye. Yeah. Uzuko ondinike lona Thixo. Liye lathini lazuko? Uzuko ondinike lona Thixo liye lathini lazuko mntana? Ndilinike aba bazalwana abaposti abafundi bakhe uYesu. Ukuze sithini? Babe banye. Sibe banye. Back to you ke mama zonke. Nangu Adam as indoda. One person andithi. Nangu Eva umama one person. Kodwa xa besemtshatweni babizwa into abatheni? Banye. Nangu Mesiya ke ngoku. Nabafundi bakhe olazi ukuthi xa amnike lona. Uthe awugqiba ukuphefumulela into olazi ukuthi xa amnike lona
uthi uThixo lenzele ukuze sibe oraphefumulo labo ukuze sibe ntoni sibe banye sibe babe banye babe banye yebo njengoba yena uYesu esithi mnye kunye nobawo njengokuba mna nobawo sitheni sibanye la oneness philosophy ibani banzima lento abantu ngiyela nzima ila philosophy njengoba nobawo mna sitheni sibanye ipoint endiyakuyo akuseparatwana phaya akohlulwana uYesu amiswe emele eyakhe into uThixo amiswe emele yakhe into ngoba iTrinity itsho yaqonda umoya azoma naye ecaleni emele yakhe into sibanye kalazuku uninika lona ndawugqiba phefumulela lenze into yoba sibe banye njengoba abantwana bawo sitheni sibanye nathi wa-1 year ebandleni likaThixo siyile njengeningi akasibanye kule nto yokuba sikhonza ubani uThixo noMesiya sibanye Bakule chapter ukuyo. Yeah. Nanka uverse 3. Ewe. Uthi kubo ke obu ubomi naphakathi. Yeah. Ukuba mabakwazi wena. Yeah. Ukuphela koThixo oyinyaniso. Yeah. Naye uYesu Kristu umthunzi. Ukhona Yeah. bathuthunye nganyena Uyise. wenza lanto enza. Yeah. Lanto yenzo babunye ke ya. Kubo wabi. But iyaba divorce all together iTrinity concept. Ibamisa njengokuba uthi bazizi entities ibodies ezithile ezahlukeneyo kodwa they are called uThixo ozobodies zahlukeneyo ngokweTrinity. So uMesiya ke sifumana into bakhe uMesiya i-disciples zakhe wafuna into ba zibenye nye naye njengokuba naye emnye nabani noThixo. Sifumana loo nto ke ngokuba makasidluleke siye kwaba kuJohn 10:30 sive kwalapha kuJohn 10:30 sesawugqiba sidanga bani 10:30 mana sayifumene Yeah. What is the relationship of God and his son? The relationship yabo. Mna noba wasitheni? sibanye Ithi the son. Ithi doni? The father. Two beings. Ithi Trinity yona lithi. Kodwa isibhalo sithi mna noba wasitheni? sibanye We are one. Njengoba umama notata bathe bamanywa emtshateni babanyama abanyamanye. So uyafika ke ngokuba ukupheliswa kwabunyama asplite kulanto ke ngoku. Uyabususo babunye ke ngokubo. Lalo kudla ngokuthiwa ke uyabona ke njengoba xa kuyalwa abantu abatshata njengoba nitshate apha umuntu wesithathu akafuneki ke ngoku. Because kuyaziwa once there is a third person izaba khona ingxaki kulo mtshato. Ngoba lo mtshato will be apart. Uzawuthi nomthatho uzakohlulelana lo mtshato. Baba lamtshato mabahlale babe banye bemanywe phaya nguThixo babanye emtshatweni. Andana basahamba sonke na. Masidluleni ke manje. Mna nobawo kodwa sitheni DJ? Sibanye. La question yakho bukwayibuza ke ekuqaleni. Uyayiqonda DJ? Wena ubuvela umisa uMesiya separate ngela xesha ubuvela. Umisa uThixo separate. Which is ubunako uinfluenceka iTrinity. Now ku10:30 ngokaba kuJohn mna noba wasitheni sibanye. Uyabona ke obabunye kabusuke ngoku ke nangu kuselapha phakathi kwethu. Ethi uMesiya wayekho kungekabikho intoni nendalo lena ekhona. Phaka maHebhere chapter 1 verse 2 make simfundeni maHebhere chapter 1 okanye siqala ku1 siyoma ku2 Hebrew chapter 1 verse 1. uThixo wayethethile nje kudala ngendawo eziningi
ngendlela ezininzi koobawo nabo abaprofethi. Yeah. Uthethe ngale mihla yokugqibela kuthi ngonyana Yes. awammisayo wayindlalifa yeento zonke, awathi kwangaye wayenza indalo yonke. Yeah. 3 othe elubengezela ubuqaqawuli bakhe nombhalo wendlu yakhe ezithole nokuzithwala zonke izinto ngalo ilizwi lamandla akhe. Wesuka akuba eyenzile ngokwakhe inhlambululo yokusihlambulula ezimeni, wahlala phantsi ngasekunene kobukhulu enyangweni. Wahlala phansi ngasekunene bantoni bobukhulu. Uyayibona ke uma uhlala phansi ngasekunene bobukhulu akade athi take over from God. Kodwa iyavela into ethi apha zonke izinto uzenze ngaye kwasekuqalekeni kwasendalweni. Ubani unyana lo unguYesu. So sele emnyeke ngokaphethi mina nobawo sibanye ayiqali apha lento kungekabikho into phezulu komhlaba. uYesu ngexesha uThixo adalayo ukhona kunye nabani noThixo. Ngoba bayitheni? Oh kube bebanye aba bantu. Bebanye. Nangoba lapha phezulu komhlaba akayekanga ukumela uThixo ngolahlobo lobunye. Ezala nguMaria nje noYosefu akayekanga ufike yena wanokuqhaqhawuli kubo zonke into zomhlaba naphezulu kwabantu bomhlaba kubantu abaphezulu komhlaba obohlukileyo. Ithi iBhayibhile sabubona ubuqhaqhawuli bakhe. Ngela xesha ulizwi abayintoni abayinyama. Sabubona intoni ubuqhaqhawuli obubani. Hayi ke masifundeni ke incwadi yezenzo ngu2 ibevesi bengu1. Izenzo 2 verse 1. Ikaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentecost baye bonke bemxhelomnye ndaweninye. 2 Waza ngequbuliso kwaphuma ezulwini isandla esinjengesomoya ovuthuza ngamanzi. Hayi yeke mafike ufuna uverse 1. Uthi inthini la verse 1? Ekaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentecost baye bonke bemxhelomnye ndaweninye. Bonke betheni emxhelemnye ntoni ndaweninye. Higher, that is to demonstrate the oneness. Lento yobunye ngaba bazalwane. Baye bonke bemxhelomnye ntoni ndaweninye ekuzalisekeni kwantoni komhla wePentecost. How were they one? Izakubuza into kuba lento yabangela babaye banye, how were they one? Abebanye njani? Yebo? Ithi indawo ngantoni? Ngamxhelomnye. How were they one? Ngamxhelomnye. So, were they one body ngela xesha? Ngela xesha bebanye, were they one body? Emxhelomnye. Yeah.
bemqhelomnye. Kodwa there's a question as a follow up about were they one body ngexesha bemqhelomnye na? Babe ndaweni inye. Bemqhelomnye. But were they one body na? No. They were not one body. But the bottom line, babe sebunyeni ngela xesha. Babe sentweni enye. Basentweni enye. But the Trinity yona iyaba separate abantu abasentweni enye. I-Trinity. Abantu abasentweni enye enguThixo noNyana iyaba separate yona. Siyavuma into yokuba Son and the God are not one body, but basentweni enye abangahlulwayo kuyo. Trinity yona separates them. That's what it means in Laleza sense. Makes them separate. Yeah, it Separate entities. yeah, it makes them separate entities yona i-Trinity. We know Son and God, those are not one body. But basentweni enye, but Trinity separate them all together. Koba kunye. Kwala 10:30 besimfunda kuJohn ethi mna nobawo sibanye. Yeah. Ngobazazenzo ke babemqhelomnye bendaweni inye, but were they one body? No. Yayizibhodi ezinitshi zabantu. Kodwa what ibangela into yoba badibane phaya inye. But Trinity separate abantu abasentweni enye. uThixo noBaba. Imbe kuYesu pha, imbe kuThixo pha, ibe kuMoya pha. That is Trinity. Masidluleni ke. Maka sidlule ke sijonge pha kuJohn 12 ke ngo28. Bana sefumana John 12:28. John 12:28 verse 28 ngolhlobo bawo lizukise igama lakho kweza ngoko izwi liphuma ezulwini lisithi ndilizukisile ndiyakubuya ndilizukise 29 verse 28 Ngihamba siya ke sifuna 28 bafisa. Ngayiphinde bafisa. bawo lizukise igama lakho kweza ngoko izwi liphuma ezulwini lisithi ndilizukisile ndiyakubuya ndilizukise. Kuphuma ntwana ezulwini? Ilizwi. When elalizwi liphuma phaya ezulwini liphuma liyintoni? Lingumoya ndithi. Phuma ilizwi, liyivoice andithi. Ingubo. Yeah. Alisasika. Can you separate spirit from the Godhead? Can you? But the Holy Spirit, the Trinity does that. Iyaba separator. Elalizwi likaThixo beliphuma lisihla lizothela noMesiya esindizukise. Belisuka kubani? Belisuka phi? Phuma kuThixo because ilizwi is a spirit, is breath, lingumoya kabantu kaThixo. Njengoba namthetha nje njengoba nje labandithetha ngantoni ngespirit ngomoya. But njengoba nithetha nje abanibona into physical esisiqu. No, akubonakala lona. But Trinity it separates ezo zinto. Umoya imenza isiqu umoya. Yes, umoya imenza isiqu kanye ilizwi ilenza isiqu likaThixo. Ilizwi likaThixo iTrinity ilenza isiqu. Njengoba nali ilizwi lalisuka emazulwini lisiza apha ezantsi. uMateyu 17:5. Can there be more than one person in God's head? Kuyakwazeka uba apha kuThixo kubekho more than one person. Apha kuye uThixo more than one person. Kuye uThixo kubekho more than one person. Mateyu 17:5. Omnye afunda uMateyu 3:17. Siyayazi uMateyu 3:17 ubhaptizo kaMesiya nguJohane enhlamvu mlanje ntontontontontonton. Kodwa ekupheleni kwalonto ithi kwaukhazuka kwezulu. Lonke la masifunde kodwa ke. Mateyu 17:5.
nalo izwi liphuma efini apho lisithi, lo ngunyana wam oyintanga endikholisiweyo veni. Yabona ke phaa ngaphambili enqophisweni omdala ngexesha wayesihle Sinayi uThixo kude wayezibonakalisa ngendlela ezahlukeneyo. Nangoku kuMoses ekutyeni kwetyholo ezawuchonga uba makayokhulula ama-Israyeli eYipute, uThixo wazibonakalisa ngantoni? Ngomlilo njengetyholo. Phaya entabeni eSinayi ngoku uMoses funeka azonyuka kuthiwa wehla njengantoni? Engumsi. Ngeli xesha bekhokheleyo entlango kuthiwa babekhokheleyo yintoni? Lilifu. uThixo ke uzibona sana kodwa kuthiwa ke ngoku apha kwaphuma ilizwi kwelifu. Elalifu is a representation of God. Ngoku kuphuma ilizwi kwelalifu. Now njengoba ke ngoku elalizwi liphuma kwelalifu libonakala as a being elalizwi. Ngaba elilizwi libonakala njengesiqu eliliphuma apha efini. Ilizwi cha ilizwi Mosi besithe intetha iphuma through umoya andithi breath is spirit or wind, but Trinity yona iyazahlulo zinokuba izawuthi elalizwi ibi Holy Spirit elabelisihla and therefore sisiqo sizimeleyo. Then there is unyana njengesiko sizimeleyo. Then there is uyise njengesiko sizimeleyo. Trinity le. Uba sihamba nalanto besibambe eqaleni into ba ispirit esintoni singumphefumulo singumoya. Ilizwi lona liyintoni? Lahlukile kwispirit ilizwi alahlukanga. Kutheni ke ngokule case sizawutshintsha ilizwi into ba malibe ngumuntu omileyo Holy Spirit. Chilo nawo nje uDJ ezakwamkeliswa isiphoso moya ingcwele Holy Spirit moya ingcwele akuzubonakala siqo. Kodwa ubani owaphefumulela abafundi bakhe ngemphefumulo yomoya ingcwele? uYesu andithi lanto wayiphefumula ke imphefumulo yakhe yayisisiqo. No, so Holy Spirit is not a figure, is not a body, is not a being, according to Trinity. Then no sahamba sonke DJ. Okay, masindluleni ke bese nguMateyu 3:17 andithi. Verse 17 nalo izwi liphuma ezulwini lisithi, lona ngunyana kaThixo, ngunyana wam oyintanga endikholisiweyo. Nalo ilizwi liphuma phi? Emazulwini lisithi lona yintoni? Unyana wami enditheni? Endikholisiweyo nguye. Again asikaboni ifika phaya. Iselalizwi sengulamoya kabani kaThixo elalizwi. Landela. So asikwazi uyahlula siyenze a separate entity into elalizwi. Labani dala moya kaThixo. Ngelixesha uThixo asemazulwini. Ngelixesha uThixo esemazulwini. iHoly Spirit iHoly Spirit oko ibikho until kwafika ixesha lantoni lePentecost. Ngelo xesha ibisoloko ikhona intoni iHoly Spirit phaya emazulwini ikubani ikuThixo ihleli pha kuye as God until kwafika ixesha lePentecost into ba izofikelela nalapha kuthi intoni iHoly Spirit. Kodwa ukuza kwayo ayizanga ezifika ehla njengomoya isoloko pha kuThixo. Therefore there's no Trinity bandla likaThixo. DJ ima DJ andikuva. Xa uYesu
utata ebonakala engcoliwe uThixo engcwele uThixo ingaba kokhetha babili ngoThixo because they are bazi-two different forms. Omnye ungumuntu omnye ngazongoThixo ubani uThixo noYesu umoya engcwele yena ayofika leyo nto akabani asetelethu masendibuza kumbuzo wami sithi oThixo babili ke utata xa kuthiwa uYesu unguye uThixo. okay DJ uJohane 10:30 ebethe mnyana oba usibani khange uThixo amahlule unyana kuye akamahlulanga uThixo unyana wakhe kuye uthe unyana oba wesitheni sibanye. So we can't go to a point yoba ngokusithi babini oThixo kukho uThixo osemazulwini kubekho uYesu ngexesha besemhlabeni enguThixo lapha emhlabeni. We can't because banye aba bashela ngabantu abanye. Ekon mna noba wesitheni sibanye. Therefore ndifuna nabo ke abazalwane sitheni sibe banye. Utsho kwabazalwane uYesu uthi ufuna sibe banye thina sonke nabazalwane. So asikwazi ke ngokuThixo uba sibenze babe babini oThixo kuba yena noba ubatheni banye at the same time bake sifundele le ndawo izawulandela. Kodwa ke DJ ndiceba ndiyaphendula into yoba kulanto bese sifundile le ndawo uthetha ngayo sifunde indawo zade zambini uJohn 20:22 besifundile ithetha ngobunye uJohn 10:30 sifundile ithetha ngobunye yena uMesiya mnye kunye nabani noBaba. So iyo lanto ke ngoku sikwazi uyisondeza lanto yokuThixo kuYesu kuba mnye yena nabani noThixo. Sibambele Yeah. Yanilahleka nje lendisi apho athi umoya uphepheza apho Uthanda khona uthanda khona usive isandi sawo kodwa ube uJohn 3 verse 8 Yeah. Ngamanye kodwa pha ku8 yeah ufunde u9 sizawuba pha Yeah. John 3 yeah Verse 8 uthi umoya uphepheza apho Yeah. uthanda khona yes uze usive isandi sawo John 3 kodwa ungawazi apho uvela khona nalapho usinga khona bakwanjalo bonke abazelwe ngumoya. right u9 athi ke unako ukuthi kulamatye njalo nje masiyeke mamfihlo kodwa ufumene uba unswabuliyana izinto yabona into spiritual kalumzonke yeah it must remain spiritual ungafuni ukuphinde uyi-unspirit yeah uyenze ukube physical yes because umoya kaThixo xa uye wokuthi kuthiwe esebenzisa wona yeah uyawusebenzisa uye wokuthi umoya wakhe ukwenza izinto Yeah. uyi-tool umoya kaThixo athi uThixo awusebenzise ukwenza izinto awusebenzise umoya wakhe uThixo ukuze nathi Yeah. usenze sibe ngabalungisiweyo ngawo umoya kaThixo sikwazi ukuzamkela zonke izinto ezikaThixo. But uba ngaba uzawuthi sowulapha kumoya uphinde ufune ukuba senyameni awuzukwazi uzicacisa into zomoya usebenzisa inyama. yes Nebezami kuyithetha xa ukumoya different nekumke enyameni but uba uzothi sowusemoyeni uphinde ufuna ubuyele enyameni awuzukwazi ukucacisa into zomoya usebenzisa into zenyama. yeah Nanto ezami kuyithetha. So umoya uphepheza uthanda khona umuntu kaThixo awuve yeah asive isandi sawo kodwa ungakwazi ukubona usukaphi usuka phi na ukubona. yes yeah John 17:20-21 yeah singafunde u22 Andiceleli ke aba bodwa ndicelela nabo baya kukholwa kum ngelizwi labo ukuze bonke babe banye. 21 njengokuba wena bawo ukum mna ndikuwe ukuze nabo babe banye kuthi ukuze ihlabathi likholwe ukuba ungawandithini. yeah ukuze nabo babe banye kuthi yes yeah so kungaseparate wanto kwenye njengoba iconcept ye-Trinity separator yona because yona
iyohlula i-concept ye-Trinity. Because ithi la John besiqala ufunda ngayo i-concept ye-Trinity, John 1 verse 7 phaya, abo ngamangqina amathathu, 3 separate witnesses, that's what it says. Iyatsho nakwesiNgisi, abo ngamangqina amathathu, uyise, unyana, umoya oyingcwele, which is Trinity, which is something inserted later, ehlonyelwe later kwi-scripture, because they wanted to find a place ye-Trinity kwizibhalo, kuba ibingade ipruveke bezileswa izibhalo zileswa ngabantu abohlukeneyo nee-philosophers zize zingade ziyikhuphe into engqalayo kwi-Trinity. Later kwazofakelwa ke ngokulandayo kuJohn, sele noMesiya wemkayo kudala. Khumbula kaloku benthe i-Trinity ibingekho before u-AD. Phaa kwa-BC ibingekho i-Trinity, izobakho emveni kweli xesha likaYesu lofika kaMesiya nonyuka kwakhe, yazofika i-Trinity, otherwise was not there in the scriptures. So izofakelwa late, ifakelwa ngubani? Isithi incwadi kaTimothy, isibhalo siphefumulelwe ngubani? nguThixo. So ifakelwa ngubani le ndawo? Isibhalo esi siphefumulelwe nguThixo njena, sikancedela ukufundisa, ukuqeqesha, ukutoni, ukululeka, ukusentweni, obusulungiseni, ukuze umuntu kaThixo athini? Yeah, which is Bible. So izofakelwa ngubani? Later, long iBhayibheli exists, izofakelwa ngo-AD period, ngo-Anno Domini period, during the era of Messiah. That's what Latin says. Anno Domini, ngexesha lebe uMessiah bephila ngalo, hayi ngo-after death njengobanye isitsho loo nto ka-AD. Yeah, masiyeni ke. So bomhlobo siyayivala ndawo uba ubugxinisisa bebunyeni phaya uba kusepareyithwa phaya kulaa ndawo akohlulwa nto tato ufisa uphakamsile. Yes, no, I think starting from the combination. Yeah. I think because I think people are chatting about Trinity into enter. Nagla verse 757 ufunda kuyo. Uyaqaphela imibhalo ngayo pha la verse 7 kukho i-brackets. After lapho ulethe ba ayonto iyikhona, into nje umuntu azama uzibhaqisela edishweyo foba maqalisho zibingekho. I think uba ibingekho even nale concept ye-Trinity, because lo yomunye ayonto i-complicated yona xa sinqokola nje abantu abazi language. Xa sithi mna no-Ithani sibanye ayonto imele uba complicated xa enyana wam, because befana uba senza into ezinye, i-purpose iyi-one, akenzi into zichasene nento zenziwa phayana kwam. Umunye nje is-about that ayinalidibene nasiqo naba-physical noba abantu be-physical. Qha ngokuseyile-Trinity izame ukunyanzelwa le iyenza ngoku kube nzima no-understand ezinto zisimple, sifune uzifilosophiza izinto ze-spirit, because uba njengobuyicacisa nangomtshato, xa kuthiwa abanye ababantu siyazi uba kuthenjiswa abanye, because zonke into zabo bazenza kunye, bayavumelana kwezi zinto, akho mntu wenze yakhe phaa nomnye enze yakhe phaa. Just like uChrist ngokwakhe, uChrist akenzi into ungenziwa nguyise, wenza zonke izinto zenziwa ngubani? Ngutata wakhe. Obo bunye buvela apha, oba kuthiwa you shall be called the mighty God DJ, isukela kulaa nto uba akazuza neento zakhe, uzawuza nezinto ebezithunywa ngubani? nguThixo. It's not to say into yoba unamandla, just like uyithele ngenamandla afana nawam, nangona ngunyana wam ene-purpose eyi-one nale yam. Kha abantu ke ngoku bafuna overcomplicate simple things, because ayikho difficult to learn, akho kwanto inzima kule nto. Ilanguage nje eqhelekileyo uba xa nibanye entweni, which means niyavumelana lenza into eziyi-one. Kha andiyazi uba iye ithi I think ubakho kwale Trinity le yenze ifuna uba ucomplicatwa no-philosophize ube ngathi into complicated efuna ukustadishwa ibe nefilosofi ethile. Because nyani uyicacise kahle xa uyicacisa ngomtshato, into edibene nobunye. Into noYesu Kristu, I mean zininzi indawo sezifundile notata athi mnyana bawo sibanye, aphinde nathi naxa ithandaza acele kuba athi bawo baxolele kuba uthetha nobawo, yabo, usarespekta ubawo uThixo yena kodwa ukhona apha emhlabeni.
kodwa bethiwa ngumighty God Yeah. kodwa kwaye usathanda sekugod kodwa bethiwa shall be called mighty God there andithi Yeah. wathiwa nguwani uba unguthixo wayekuthixo yayibo so if uyayi-understanda i-concept yobunye ayimelanga uba ziconfuse ezaa ndawo eziya Yeah. because bane-purpose eyi-1 benza izinto ezinye Yeah. akho mntu uchasene nomnye and ungezantsi istatus yesu kristu uzawubona Yes. even though esithi banye Yeah. zikhona into angazaziyo Yeah. uthi nezithunywa zezulu njengoba utshilo Yeah. azilazi lixa nama ndilazi Yeah. nama ndilazi Yeah. even ezithunywa zezulu Uyise kuphela. kodwa nguthixo kuthiwa ishall be called the mighty God kodwa unguthixo kodwa uthi akazazi ezi zinto naye yebo Yes. so ifuna la understanding ayikho nzima ilula but le nto yetrinity yenze ngoku izinto abantu bafuna uzenza ngathi zicomplicated zingekho complicated. Yeah. Sizawuvala ke bethu DJ. Ona uma uzaba ngokugqibela DJ iza. Kodwa kuba ukhona umuntu uvala. benza ngena kula ndawo le ndawo kunceda baseRoma bangithetha ibhayibhile yithi uzabe ifika sekunene bathi uYesu ngoku mna bendiyisearcha laa nto kuye kwakho yinto ethetha nge-Jewish culture amaZulu hlobo bathetha ngalo xa besithi umntu uhleli ngasekunene ayithethi ube literally omnye ungapho kodwa laa nto ithetha ukuba they will share power Yeah. ngoba kwenza umzekelo ingathi umzekelo xa kuthiwa government i-government omnye uzabe hleli ngasekunene omnye ithetha ube omnye uzabe ngaphantsi kodwa bazabe belingana but they will share power bazosherisha ipower enye into tata yile uyesu tata benza kuthikane utata uthe abazulingana ngamandla uyesu ngathi incwadi because incwadi zevangeli uyesu ngathi phaa xa isithi izono zakho zixolele amafarisi banisithi ungubani naye baxolele zona ingothini kanti bona bayazi benguye ngoba tata mna uhlobele alisina ngalo phaa kulaa ncwadi izaya xa kuthiwa igama lakhe Emmanuel uba uthixo unathi nothi be uthixo has supported us but unathi phakathi kwethu uthixo uyesu nothi be andiyazi akumeza icacisa njani kodwa ihlobo elainterpretha ngalo le uyesu nothixo abazukohlukana xa sifikela xesha bazobe sendaweni embani nothi be uyesu uzabe ehleli ngasekunene kodwa they will share power even though omnye elilizwi emnye unguyise. Masiphenduleni ku-DJ masiyeni phaa kwincwadi yabaseThesalonika. I mean amaKorinte 15 verse 1 Corinthians verse 28. Sizamsondela ke ku-DJ. Balo sayifumene 1 Corinthians 15:28. Ke zithe zathotyelwa phantsi kwakhe zonke izinto uyakwandula nonyana ngokwakhe athotyelwe phantsi balowo bazithobela phantsi kwakhe zonke ukuze uthixo abe zizinto zonke kubo bonke. Ndicela uyiva njani wena? Uyiva isithini lona? Xa uthi uyakwandula nonyana ngokwakhe athotyelwe phantsi kwakhe lowo. Uyiva isithini DJ? Ungayirida na kwi-English. That's what we mean xa besisitsho notata uFihla. Asithi asimacknowledge uMesiya njengonyana anikwe ubuthixo. Size ke ngoku simdibanise kuba naye kwanguye uThixo kuba nebani. Kodwa kukho ixesha lokuba ngoku xa egqibile umsebenzi lo uthunyiwe njengonyana ithi naye ngokwakhe uzawa subjected to the Father. Uzawuthotyelwa ngaphansi, uzawuba ngaphansi kwayise. So xa kufikela xesha ke they're not going to be in the equal status. Uzawalawula kwimillennium uYesu agqibe yonke loo nto leyo kubekho imfazwe yamaGedon. Emveni kwemfazwe yamaGedon ke kuthiwa kuzawugwetha. Now ugwebo ke ngoku alibuyisele kuyise. Kuthiwa zonke into zitheni zithotyelwe phantsi kwakhe ukuze naye abe ngaphantsi kwakhe uyise. That's what we mean. But lo gama ingekafiki period yokugwebe uYesu is in equal status nabani noThixo ebunyeni. But there's time phaya ke ngokela xesha lanto le judgment loba ke ngokudlule nemfazwe yamaGedon ngoku iminyaka eliwaka siyihleli sonke silawula nathi kunye noMesiya thina abangcwele
Ithi ngokemveni kokuyokhululwa uSathana okomzuzwana empilongweni ukuze aphinde abalahlekise abatheni abaningi. Ithi ngelo xesha ke ukubekwe imfazi yamagedoni uGogi noMagogi ngiyopelwa bezolwa nomkhosi kaThixo wasezulwini. Kodwa umkhosi kaThixo weyise umkhosi kaGogi noMagogi zemveni koke ngokuntoni ibe ngumgwebo. Emveni ke kwa ingilomgwebo ke ngoku uThixo uMesiya abuyisele intambo kubani kuyise. Subdued ke ngoku athotyelwe ehlele ngezantsi ke ngoku yena. Itsho la ncwadi ehlele ngezantsi. Uyiva njani ke DJ? When he has done this, then the Son himself will be made subject to him. Anyway, Yeah, ngakho ke bona ke singesi yoba ngaphansi kwakhe. yeah. And the Son will be subjected. Kuba ngaphansi kwakhe kwani uyise lo bemthumile ke ngoku. Kuba ngoku uyise kufuneka athi take over ngoku intoni ugwebo ngoku. Ilapho ke DJ ilolo hlobo. Kodwa mina noba wesitheni sibanye. But the Trinity ithini yona Son and the Father. There is God ekuthiwa is Son. There is God that is called Father. There is God that is called Holy Spirit. That's what it says. It Trinity. So Holy Spirit sifumene ba yona ayinalo, it even lacks a name. Alaziwa noba yintoni igama la Holy Spirit. Njengoba simazi unyana igama lakhe ngubani, njengoba silazi igama lakhe uThixo bangubani. Kuthiwa yona iHoly Spirit alikho negama because it is not a figure. That's why it will not be given a name. iHoly Spirit ithi iBhayibhile. It's even lack a name. Yebona besinexesha besizongena kwi-attributes of the Holy Spirit and attributes of Son being called the Son of God. Besingena kwezo attributes. But we don't have time. Besizongena kuloo nto ke DJ. But to expatiate le into yokuba i-Trinity yahlula into ezintathu. Iza neento ezintathu ezahlukeneyo. So silibandla ngokaThixo nemfundiso kaThixo njengoba siyiprove esibhaleni thina asikwazi umisa uThixo ziqu zithathu. Asikwazi umisa uThixo ziqu zithathu. Yangoba lesinexesha besake simfunde uThixo siqala kwincwadi yeDeuteronomy ngochapter 6 ngoverse 4. Izawusiqala uba uThixo mnye. Azithathanga iziqu zakhe. Siphume kule ncwadi yeDeuteronomy songena kwincwadi kaMarko ngochapter 12 ngoverse 28 to 31. Izawusiqala uba uThixo mnye. Akazoziqu zithathu. Siyongena kwincwadi yantoni yokumkani besibini napha izawusixelela into yoba uThixo mnye akazoziqu zithathu. Siye kwincwadi yezikronike ibizawusixelela nayo phaa uba uThixo mnye akazoziqu zithathu. Akazoziqu zibini ntathu zonke. Nalapha eEfeso kuchapter 4 naphaya mnye uThixo mnye umoya njalo njalo yonke loo nto leyo. So there are not three figures according to the Trinity. Bandla kaThixo kingakwanele ngaphandle mama noma ixolo mama ingathi uphakamisile nibele ngoku ixolo sizobala yeah yes thetha ngesininji ba masenzeni umuntu ngokufana nathi andithi mama yeah ubeyedwa ethetha ngezi kwenzeke ngakuthi ngoku apha ku-verse 26 uthi masenze umuntu ngokufana nathi ndizawubuyela apha kutawulungiselela tata uthe uyasiya xa sibize zingaphiliziyo katata naye izile ngaphiliziyo yabo sabatelandelayo sifumana la miziyo Nkosi ma. Yabona ke mama. Wena njengoba uquta uGenesis chapter 1 verse 26 ngokwezi scriptures yi4 indawo ezithetha ngeplural kaThixo ethetha ngesininji kuba masenze ngolhlobo zi4 ngokwezibhalo zonke. Zintathu apha kuGenesis. Njengoba ukufunda la 126 njena zikhona ezintathu apha kuGenesis. Enye iyo ngapha kwincwadi yomprofeti uIsaiah eyesine thetha ngesininji zondawezo. Now, if we know siqonde into yoba bekutheni kubekho
uthixo ukuthetha kwayo ngesibili uyakhumbula ngosithethe phaya ekuqaleni uyesu akaqali ubakho ngeli xesha kwemhlabeni athi ngenoba wosibani sithi wayekho kwangaphambili ngeqonto ubuyayifunda iBhayibhile ize ithi incwadi yesityhilelo ngochapter 12 ngoverse 9 ba uyesu usatana ukhahlelwe ezantsi ithi indawo abawumeyi umhlaba ngoba uhlile weza into emhlabeni ebekho iqala yaxesha khahlelwe ezantsi ubani usatana khumbula kaloku usatana ibisesinye ebiyenye ye-angel zasemazulwini ebezimphulaphula uthixo kodwa wafikela lixesha longaphulaphuli phaya uMikhayeli walwa isithunywa sikathixo esikhulu sisilwa nabani nosatana ithi weyiswa usatana emveni beyisiwe wakhahlelwa ezantsi ngelixesha ke uthixo enza laa nto kwamdala nguye nezithunywa zamazulu ngelaa xesha. So laa nto yobabunithi ke ngoku ifika ke ngoku kuloo meko yokuba ebekunye nantoni nezithunywa zamazulu. Botala nithi bawufihla akayedwana kodwa ke mandingene ezinye ivesi ke mama zoyi-4 kwenzela into yoba ukuphande ngazo kwalapha ke ku-3 Genesis 3:22 njengoba benguvesi 1 chapter 1:26 eyesibini indawo iyavela phaya uthixo kwaphaya endalweni ngo-3:26 kwiGenesis naphaa ku-11 Genesis chapter 7 u-Isaya yena iyaba ngu-6:8 lezo ndawo zi-4 incwadi kaIsaya chapter 6 verse 8 ibe nguGenesis chapter 11 verse 7 ibe nguGenesis chapter 3 verse 22 ibe nguGenesis chapter 1 verse 26 uzawufika kuthethwa ngesinintshi phaya nguThixo ngento zasemazulwini. Khona ke ma ngendima zaphi zasemazulwini. Masidlule ke mama noba mama uvile na into ba esasinye sivele esasinitshi esasinitshi phaya la plural ivela xa kuthini pha emazulwini. So kuba ukho umbuzo ke masivaleni ngebandla sivale ke pha ngencwadi kaJohane chapter 5 verse 39. Bona uzasifundela la John chapter 5 verse 39. John 5 verse 39. Bamsaba ligwela ngapha. Phengululeni izibhalo ngokuba nina nibani nobomi obungenaphakade kuzo zaye zona zinqinanga. Siphengululeni izibhalo kuba nibanina nantoni nobomi obungenaphakade kuzo zaye zona zitheni izibhalo zingena ngam zingena nguThixo nonyana wakhe. Lesigqibo yenza apha sisingqino esibesingqina ngabani nguThixo into yokuba uThixo ngolu hlobo angqinwa ngalo uba uziziqu ezithathu izibhalo esiziphengululayo azitsho zona into nje into etshoyo yintoni umntu lutshoyo. Ukuzawufunda incwadi kaMarko ngochapter 7 ngoverse 13 izawuxelela phaa uba abantu basuke bathanda ukumisa ezezabo intoni imfundiso okanye isithethe bayeka ezikabani imfundiso ezikaThixo bafuna ukumisa intoni ezezabo imfundiso. So imfundiso yomntu le yeTrinity le concept yeTrinity ize nomntu njengoba bentshilo into yoba one philosophy Christian ekuthiwa ngu-Tertullian from 155 to 200 AD ngexesha uMesiya sele ngekhoyo came up with this concept. Kwafika nabanye ke so many philosophers abaze nale nto bayenza ya-complicated bayijika bayithi afika amaroma kwafika noConstantine wazenza zaformal ke ngokuConstantine empire yaseRoma edibene nepope zaformalizwa ke zaa zinto zawudityaniswa nooMary nooMaria nala machokoza yenziwe yiRoman Catholic Church yadibana yafika yayinqulo yayipractice yeza abantwini phakathi komhlaba. That is why we were questioning abantu nge-occultism because ukwinto esizipractisayo singaqondanga into yoba sesinqula izithixo singaqondanga. So ukuqalula kwethu lo mcimbi weTrinity sizama ukuhlangula abantu bakaThixo kwizinto ezincinci one little sins zinto ezincinci ezi. Ithi le nto tatomzonke lilonke masihlale kwiliterature yebandla. Yes.
zininzi zona into ezawudibana nazo ngaphandle. Ndiyayithanda laa ndaba kaDJ yokuyibuza into ungavele ungene kuyo ngoba nePawulos uyibhalile laa nto phaa eThesalonika ileta yesibini chapter 2 verse 11 noba bani okufunde la njani andifundeni sinyane ukuphumelela Siphumile kwiliterature yenansi ke bandla sifuna sifunde lento lapha ithathwe eBhayibhelini. Thesalonika besibili ile chapter 2 verse 11. Okay, besibili chapter 2 verse 11. Ifundeka ngenxa yoko uThixo uyakuthumela ulahlekiso olusebenza ngamandla ukuze bakholwe Ukuze kuzothini? Ukuze bagwetye bonke abangakholwayo yiyo inyaniso. Basuka bakholiswa kuko ukungalungisi. Yeva ukuthi xa into ziza nabantu. So ngoku abantu babambelela ezintweni ezize nabantu. Bayishiyele kaThixo uThixo ngenxa yolahlekiso luthunyeleyo bazawubambelela kulo besithi into right bazawugwela because nilahlile yokuphela so siyabulela kakhulu ngoba usinikela information kuzama ukuxhobisa abantu abasha bandla ke sishiyeke nento ethi ke masiphengulule izivalo kuba siba sinobomi obunaphakade kuzo zaye zona sitheni singena ngam so sizawuya ke ngoku emadolweni sithandaze bandla kaThixo ukuze ke sicele uThixo asincede into yoba nemfundiso ihlale kuthi kunye nabantwana bethu. Qinisekile noko ulutsha ngoku uba bayayifuna ebhalwe phansi ikhona le nto kodwa ke eza Bible lesson yonke le nto endithethe ikhona phaa. Bona ujonga la Bible lesson ka-2015 neka-2020 uba ninazo nizicele singanika iikopi zayo. Laa nto inenze into yoba noba niphi niyakwazi ukuyimela into ye-Trinity into yoba ayikho kodwa kuzawuyangela lizwi elithethwe nguDJ ngobulali kusasa ngoyethekile ebini uyawupholile nihlale phansi nibonisane umbonise kahle Nkosi ke mayisinele kanti manje uqhobosha nje xa usisimane la ndawo beyibuza though it's a separate topic yokuba uye uThixo wayethetha nabani pha uyiphendulile kodwa zininzi ezinye izidalo oGabriel bapha iSerafi zipha uThixo awayethetha nawo awayezisebenzisa ekwenzeni izinto so zininzi izidalo but zikhona ii-verses about those supernatural beings. I can say this is supernatural beings zonke za-angels including uSathana lowo but ke na ke uLucifer waye watshintsha ngoLucifer he revolted against God. Nkosi tata siyabulela masibulele ke bandla kaThixo ke ngento yonke usebenzisana nangale mfundiso uThixo uzawusandisela nezinye ke indawo mhlawumbi esisishiye ngaphandle siqoqa siziqhoboshanga zonke ba inabile wena le mfundiso masiphakameni ke bethu ke siyeni ke emadolweni sivaleni uNothixo enimsukisayo uThixo
ezintweni zonke Thixo ezweni lehlabathi kumkankani wena baba nguThixo ongekabikho ndodana unathi siyacela ke bawusincede bawusandisele amazwi wethu lapho usinike ubulumko obufanelekileyo Thixo njengamakhonzi bakho usifundise ufundise yethu lapho kwasihlale kuwe sithembile ngawo wonke amaxesha Thixo kaSirayeli kumkani wakho uhlala nathi ke bawo Thixo masizwe abantwana bethu inzala yethu sihlale kuwe kumkani usikhusele izintweni zonke ezingozini zemoto ezindleleni kwizifo ezingalungileyo kwizikrelemnqa kwimimoya emdaka engcweleyo usincede ba usifihle ubele ikhaka kuthi sicelela nabo bonke abantwana bebandla lapho abagulayo abangaphilanga abasezibhedlele omama uthole Thixo namadla sibayaleza kuwe ube nabo Thixo mesengcwele utata ubhuti sibayaleza kuwe ube nabo Thixo nezipendulweni zabo utata umgoduka Thixo namadla sibayaleza kuwe moyeni umoya yakho ingcwele ube nabo Thixo namadla wonke Thixo kaSirayeli dalo ezweni lehlabathi kumkani kakumkani sicela wena baphilise kumkani nabanye bonke abantwana bebandla lakho kumkani Yehova wemikhosi abangaphilanga Thixo namandla wonke siyabayaleza kuwe ube nabo Thixo namandla wonke uthethelele kumkani bese yawungcwele egameni lonyela kuMesiya ngoku nabona phakathi bawo amen